RVA ngai thuzui u le nau, nu le pate, tuni pen Hun Nautang nipi 21na sungah nipi zawh ni nga ni, August kha 28 ni ahih manin, Mi Siangtho Augustine pawi ni zong ahi hi. Mi Siangtho Augustine pen 354 kumin Africa gam Tagaste khua ah suak hi. A neu lai-in Khristian thu le la sungah khangkhia hi napi-in tuisawpna sang kha lo hi. Pilsinna lamah madawk mahmah khat ahih banah kivakna tuamtuam zong nei hi. Leitung thu le la lamah buai lua ahih manin kha thu lamah thanem mahmah hi. Kum 12 a phak dong leitung gualnopna sungah kidiah cipin om hi. Tua bangin Pasian thu le la kin loin a ut bangbangin a gamta a muh ciangin a nu Monica a lungkham mahmah hi. Nisim naisimin sun tawh zan tawh ama ding thu ngetsak hi. Italy gam Milan ah professor sem ding laihilh dingin a pai ciangin a tapa ading lunghimawh lua mahmah ahih manin a tapa theih lohin a nungah zui sim hi. Milan a om sungin a nu i hanthotna le thapiakna hangin lunglut khol lo pipi mahin biakinn va kikhawm zel hi. Tua hun laitakin Milan ah Saint Ambrose in siampi lian a sep laitak hi a, ama thugente a zak ciangin a lungsim hong sukha mahmah hi. Saint Ambrose tungtawnin a zak Pasian kammalte le a nu in kitatsat loin thu a ngetsakna hangin a tawpna ah Augustine hong kikhel in Bishop Ambrose tung panin tuisawpna hong sang hi. Tua khit ciangin Rome panin a gamah hong ciah kik in a neihsa khempeuh mizawngte pia hi. Pasian sapna ngah ahih manin 395 kumin Hippo a kici khua ah siampi lian suak hi. Kum 35 sung vilvel Africa gam Catholic pawlpi ading nakpi takin Pasian na sem hi. Pasian thu tawh kisai, pawlpi thu tawh kisai thuthuk tampi tak a kam tawh gen bek tham loin lai tawh gelh hi. Ama gelhsa theology laibu tampi tak tuni ciang dong pawlpi in kemcingin amah zong pawlpi ading mipil micim, Doctor of the Church cih minphatna kipia hi. Kum 32 sung a ut utin gamta in a nu khitui a luangsak denpa ahih hangin hong kikhel khit ciangin kum 35 sung Topa lenggah huan sungah thasia het loin na semin nisimin a siangtho biakpiakna Missa a bawlna tawh a nu thungetna hong tangtungsak hi. Ute naute, tuni lungdamna Lai Siangtho sung i et ciangin kigingkholsa om den nading thu Topa Jesuh in gentehna tawh hong gen hi. Ni tawp ni ciangin Topa Jesuh hong pai kik ding cih pen ei Khristiante upna ahi hi. Tua ni tawp ni pen tua ni, tua kha, tua kum ci-in kuamah in gen thei lo hi. Tuma kum 20 lai-in Y2K ci-in mi tampi takten kum 2000 ciangin leitung bei ding hi ci-in gen uh hi. Ahi hangin tuni ciang dong leitung bei tuan lo hi. Tulaitak mahmah in zong Khristian pawlkhatte in hun nunung hi ta hi, Topa hong pai kik baih ding hi cih bangin a gen zong om uh hi. Topa pen hong pai kik mah ding hi, ahi zongin a hun pen kuamah in thei lo hi. Guta bangin hong pai ding hi, ci-in ah Topa Jesuh in a gen hi. Tua man ei lam pan a hun tawh i buai sangin Topa hong pai kik ciang tuni Lai Siangtho sungah a pilvang numei ngate mah bangin namgim tui kithunsa meivak tawh Topa ka dawn zo mah ding hiam cih tawh i buai zawk ding kisam hi. Mi Siangtho Augustine in ama nuntakna sungah ni tawp ni hun nunung cihte tawh na buai masa loin Topa kammal thuman thutak za-in a kikhel khit teh ama nuntakna khempeuh Topa tungah ap hi. Topa kammal namgim tui bangin nisimin a nuntakna ah thunin a meivakte tangsak tawntung hi. Tua manin zipipa hong pai ciangin amah linglawng nawn lo hi. Mopa ahi Topa Jesu maitai takin na dawn tawh thei hi. Tua ahih manin tuni pawlpi in amah mi siangtho ci-in ciaptehna pia a, ama pawi ni zong nasia takin ah a kibawl ahi hi. Ute naute aw, mi siangthote i cih pen leitung a nuntak sungun Topa kammal namgimtui bangin nisimin thunin a siangtho nuntakna tawh kilem, kim le paam a tangsak, a etlawmsak le phattuamna a pia zipipa dawn dingah a kigingsa a om dente ahi uh hi. Tua ahih manin ute naute aw, eite khempeuh zong amaute mah bangin a diakdiakin mi siangtho Augustine mah bangin nisimin i nuntakna ah Topa kammal namgimtui bangin i nuntakna suah thunin i meivakte a tangsak, Topa hong pai kik ni ding lungmuang takin a ngakte i hih theih nadingin ah hanciam in thu ngen ciat ni. Topa na vekpi uh tungah thupha hong pia ta hen.